Ga kinni kome be ga liŋa da. Xirsen na digan ceren ko a na su nafa. Leminen na digan ceren ko a na su nafa. Kara filla nin xari. Xirsen na digamen ko a na su toro. Lemmen na digamen ko a na su toro. Idan, o ga mulana foko kebe kenniya. Alhamdulillah, tuwana funu beri goro sama. A do ku be ni go maxa biranta xo gitu. Ku be ni garo sama laxara dege Alla ga na yampi maxa yi. Ku be ni ga biranta, i ga biranta xo ŋa Alla ga no di su sebetindi dina ke kamma yi. Ay gili ku ŋa i gar misalu be ni o gar ni ko yere ti. Man arada zadan. Sere be ga na sulfanda ɲa muru, an ga sulfanda be muruna, an ga kitana, an da ga teli kati laxara. Fattaqwa yakfi, takfihi. Allan kannen ŋo se sere da ŋa sulfanda be an ga wutu. Ke duna be o geri yere noxu yi. Alla da haqilanton do haqila loxon pata bakeme. Ko be ni ga laxara sulfanda ŋutu ku ɲa na haqilanto. Xaranda ɲa lemma lamane ɲa. Ko be ni ga ma sulfanda ŋutu kati laxara ku ɲa na haqila loxo ŋa, xari ga na xoro wa. Sulfande ni ku be ni o gi wutu kati laxara. I ti sere ɲa sulfanda mbono, an geri sulfanda be wutu kati laxara ga ɲa Allan kute ɲa yi. Allan kute ncu fo xore ngeni ke be an na fillandin kafa Allah subhanahu wa ta'ala. Sere su ga ka, a ga tawakile na fillandin kafa Allah yi. Sondomen kara ɲa geni ba, digamun kara ɲa geni, gollen kara ɲa geni ba, a ka man takke mbolu duna do laxara. Parce que ma ka wallahi, an geri fillandin kafa Allah sondomen kara, walla digamun kara, walla gollun kara. Idan sulfande ni ku be ni o gi wutu. Wodi ga telle, ku be ni ga saxu kumme ke wure. I ga saxa ɲiɲe ke wure, i ga kummu ku doxo.